Ope lenga sibenaken kebaktinta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. I ja i bas keleng ateNdu nandangi kami kerina ngawan ni perpulungen, kami lit i bas sehat-sehat, janah pe enggo ka banci ibentasi kami tahun si male, seh ka kami itaruhkenNdu ku bas tahun si mbaru enda dem alu mejuah-juah. Bapa si ni Surga, i ja i bas paksa enda Bapa ntah pe kitisik nari, ate kami guna ersembah man baNdu. Ate kami guna ngikuti kebaktian Minggu i bas rumahNdu si badia enda nari. I bas enda pe Bapa mindo kami man baNdu, hadir Kam ku tengah-tengah perpulungen kami enda. Gelahna kerina kari kai si ilakoken kami i bas wari enda, terpuji gelar Tuhan. Jenari pe Bapa man kami kerina serayan Tuhan, si ertugas si muat bagin i bas paksa enda, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina, bage pe sarana prasarana si ipakeken kami, Tuhan si masu-masusa, gelah i bas perdalanen kebaktin kami enda pe erdalan alu mehuli. Jenari pe Bapa ertoto kami kerna kemahenNdu, pertua kami sebagai liturgis, si mbabai kebaktin kami enda, janah pe si ngogeken kari kataNdu i bas si pemena. I bas enda pe Tuhan, bereNdu kepentaren nandangi ia, gelahna banci erdalan kari kerina alu mehuli. Bage pe nandangi pendeta kami si pengkhotbah kami, si nehken kari kataNdu. I bas enda pe Bapa mindo kami man baNdu, Kam dage si masu-masu persikapenna Bapa, berekenNdu hikmat kepentaren nandangi pendeta kami enda, gelah arah kataNdu pe kari si begiken kami i bas wari enda, enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, reh dage Kam, Bapa, ku bas tengah-tengah rumahNdu si badia enda nari. Jenari pe, Bapa, iserahken kami kerina i bas kebaktin kami enda, i bas bena-bena nari seh pe kari i bas pendungina. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang, bengket kita ku bas kebaktinta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. Majelis runggun ngataken mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab enggo itaruhkenNa kita kerina ku bas tahun si mbaru, tahun 2021 enda. Enda me minggu si pertama i bas Tuhan enda, si igelari Minggu Epipanias si pertama. Mbelin kal pengarapenta, maka i bas tahun si mbaru enda merupaken tahun si dem kemalemen ate, i bas kita mentasi wari-wari si ibereken Tuhan man banta. I bas minggu enda, tep-tep denga kita beribadah i bas jabu-jabunta, tapi tetap meriah ukurta i bas kita ngelakoken kebaktin minggu i bas wari enda. Tek kita Tuhan tetap hadir i bas pusuhta sekalak-sekalak si erbahanca dem pusuhta. Mari siiahken kerina seisi jabunta gelah ras-ras kita kerina ersembah man Tuhan. Momo runggun banci sioge arah WA si enggo isehken sekretaris runggunta. Kata penaruh, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Yesus Anak Dibata. Janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerina Ia. Sebab kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta tep-tep wari. Mari sipuji Tuhan ras kita rende si babai song leader. bas gelar Dibata Bapa, si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, nampati kita nandai perukuren Dibata. Malem ateta, erkiteken seh wari enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, si erbanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, guna nggeluh i bas geluh erkiniteken. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriahlah ateta, sabap kita sikerajangenNa. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. 1 Kronika 16 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende. Pujin man kemulian Dibata. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangan Dibatanta. Puji kami, kam Tuhan, kiniulinNdu, rupaNdu, kuasa ras kiniulin. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu, pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanen. Aminata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengergankenta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku Tuhan, megati kal la aku ngergaken kiniulinku si lit i sekelewetku, i bas diriku, bage pe i bas temanku manusia. Ngaku aku, o Tuhan, megati meganjang ukurku. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku Tuhan, megati kal la aku ngergaken kiniulinku si lit i bas diriku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu radu ras kita rende. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah penilona, ikutkenlah katana. Nggeluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Di kita la medi ate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, disirang ras Dibata. Begikenlah penilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungena. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si ngkelengi Aku, dingen si ngkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka mari ras kita rende. genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Jeremia 31 ayat 7 seh 14. Jeremia bindu 31 ayat 7 seh 14, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Tuhan. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisa i bas kerina bangsa-bangsa. Endeken ende-enden pujinndu nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading. Kubaba ia i utara nari, Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia, diberu si mehuli kulana, bage pe si nandangi mupus, mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsangKu mulih, ngandung ia iherna ertoto, Kubaba ia ku lau maler, arah dalin si mejile, maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Epraim anakKu sintua.'" Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsaKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken permakan si engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel i bas bangsa si gegehen asangken ia. Enggo Kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemerengKu. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau, kai pe atena lit. Si nguda-nguda landek-landek dingen malem kal atena, dilaki ras anak perana, ras parang mbelin, senang iakapna kerina. Kuapuli ia, jenari Kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam Kubesuri alu si ntabeh, bangsangKu ndatken kerina keperlunna. Aku kap Tuhan si melasken kata enda." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen Tuhan, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. I bas tahun si mbaru enda, tahun 2021, kami anak-anakNdu GBKP Padang Bulan kilometer 7, enggo ka iatankenNdu banci pulung i bas penembahen kami i rumah kami sekalak-sekalak. Lako muji pebadiaken gelar Tuhan i bas tahun si mbaru enda. Kerina kami, Tuhan, arah rumah kami sekalak-sekalak enggo sikap ras jabu kami, lako megiken kataNdu. Ngerana Kam, Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Yesus, Juru Selamat kami manusia, kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom, Selamat tahun baru man banta kerina. Selamat tahun baru man banta kerina BPMR, pertua diaken, emeritus. Selamat tahun baru man banta kerina pengurus PJJ ras PJJ i wilayah GBKP kilometer 7, bage pe kategorial Mamre Permata, Saitun, KAKR. Selamat tahun baru. Ras la ketadingen man banta kerina ngawan ni perpulungen. Selamat tahun baru. Kata Dibata si seh man banta i bas tahun 2021 enda ibuat i bas Epesus 1 ayat 3 seh 14. Bagenda kata Dibata. Pemasu-masun Dibata arah Yesus Kristus. Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa, rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita kalak si pemena erpengarapen man Kristus nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu Berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Tema khotbah i bas kebaktin minggunta tanggal 3 Januari 2021, erbage pemere pertendin. Kekelengen Tuhan, minggu enda igelari Minggu Epipanias. I ja minggu si pemena i bas tahun 2021, kita erkebaktin, enda me minggu si pertama kekelengen Tuhan i bas tahun 2021. Kai ertina Epipanias? Epipanias ertina penampakan, ntah pe perwujudan. Kai si icidahken i je? Keleng ate Dibata, kekelengen Tuhan. Keleng ate Dibata e terwujud i bas diri Yesus Kristus. Yesus e enggo reh ku doni, em si mbaru-mbaru denga sirayaken i bas Natal. Epipanias, kenca Natal, i ja Yesus ncidahken bana i bas doni enda, ncidahken keleng ateNa man banta. Enda si igelari Minggu Epipanias, kekelengen Tuhan. Kembali kita ku bas temata ndai, erbage pemere pertendin. Kai kin siakap pemere i bas kegeluhenta? Mungkin saja banci pemere e adi dalam bentuk harta. Banci jadi pemere e terjeng sen ninta. Tapi akap kami kekelengen Tuhan, pemere e labo i bas materi saja. Ras temanta i bas Minggu tanggal 3 enda, erbage pemere pertendin. Justru kesehaten si ialoken kita i bas masa-masa pandemi COVID-19 e pe, enda pe termasuk pemere Tuhan, kekelengen Tuhan. Terdauhen kekelengen Tuhan, pemere si aloken i bas Tuhan nari, e me kepentaren. Contoh kepentaren si ibereken Dibata man banta i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, pentar kita, adi berkat kita ku jelma si nterem, genduari i bas tasta, la nari bagi biasa saja isina, tapi lit tambahenna. Masker, hand sanitizer, vitamin-vitamin. Ku japa pe kita lawes kekelengen Tuhan, babalah e genduari i bas tas. E tandana kita pentar. Pentar i bas ngaturken kesehatenta, sebab kita tetap denga i bas masa-masa pandemi COVID-19, janah enda me si igelari adaptasi baru. Uga kita i bas kegeluhenta, new normal, hal-hal si mbaru enda harus siterapken. Alu bage kekelengen Tuhan, pemere la terjeng erta, sen, jabaten, tapi kesehaten luar biasa e jadi pemere man banta i bas Tuhan nari, bage pe kepentaren. Uga kita ngaloken pemere enda i bas Tuhan nari, i bas bahan khotbahta tangkas ikataken, sada ngenca sisembah, ayat 3. Ise sisembah e? Dibatanta. Ras Dibatanta kita ersada, alu bage sialoken pemere pertendin e. Tapi adi la Dibata sisembah, la kita ersada ras Dibata, ula arapken kita ngaloken pemere pertendin e. Engkai maka kita ngasup ndalani tahun 2020 si lepas masuk ku tahun 2021 enda erkiteken kinirsadanta ras Tuhan, erkiteken Dibata ngenca sisembah. E maka la kita kena virus KBR. Kai virus KBR enda? KBR enda ngerina sangken virus COVID-19. Virus KBR enda kote, bangger, renduk. Enda ia. Uga maka banci kita kote, bangger, renduk adi la kita nembah Tuhan, adi la kita ersada ras Tuhan, ngerina sangken dampak COVID-19. Kena kita pinakit KBR enda, kote, bangger, renduk. E maka i bas tahun si mbaru enda, kekelengen Tuhan, mari sisembah Tuhan ngenca, seri bagi bahan khotbahta ndai i bas ayat 3, isuratken i bas kitab Epesus 1, ogeken kami, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang." Jelas kekelengen Tuhan? Maka persadanta ras sisembah Tuhanta Jesus Kristus, enda me ulu i bas kita ngaloken pemere pertendin. Engkai maka nggit Tuhanta mereken pemere pertendin e man banta? Jadi jelas kekelengen Tuhan, e erkiteken keleng atena. Ayat 4 ogeken kami, "Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa, arah persadanta ras Kristus gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa, erkiteken keleng atena." Jadi makana sialoken pemere pertendin e kekelengen Tuhan, palasna keleng ate Dibata. E maka tek kita bicara sendah pe, erkebaktin denga kita bas rumahta ras isi jabunta, enda pe bentuk tanda keleng ateta. Lang adi ukur-ukuri bagi kamilah genduari si erbahan rekamen enda, si pulung i jenda organis, song leader, kameramen, seksi marturia, piket, si maba kata penaruh. liturgis. E ngenca kami pulung e bas gereja e. Tatap bangku e kosong. Megogo nge setuhuna kekelengen Tuhan ngidah kebaktinta. Kam pe bage, i rumah kam erkebaktin la banci jumpa ras perpulungen, la banci kita ndahi rumah pertoton. I bas tahun si mbaru enda, sabar kita. Bage pe silakoken penembahenta i rumah denga kita, sisaksiken alu rekamen si ibahan runggunta, sabar kita. I je pe lit denga keleng ate Dibata si sehkenNa man banta. Kekelengen Tuhan, keleng ate Tuhan e, ijadikenNa kita jadi anak-anakNa, iangkatNa kita jadi anak-anakNa. Adi Bapanta si ni Surga jadi Bapanta, situasi si genduari enda me labo kal jadi kebiaren kal man banta. Sebab Bapanta si ni Surga jadi Bapanta. Ia nggit jadi Bapanta. Lang cuba min ndarami bapa kalak ah, reh kita ndahi ia kekelengen Tuhan. "O Pa, jadiken aku anakndu ya," ninta man bana. Cuba sidarami bapa kalak si deban. Nggit ntah lang ia ngaloken kita jadi anakna. Mesera e kekelengen Tuhan. Mesera. Sidahi bage bapa kalak si deban, "Aku jadi anakndu ya, Pa," ninta. Lenga tuhu e. Tapi bas kitab Epesus enda, ikatakenna, iangkatna kita jadi anak-anakna. Ia Bapanta. Labo nari iukurina kita ersalah, erdosa. Labo ninna latar belakangta, pendahinta, musil, ntah bayak, pentar, ntah bebe. Nggit ia kerina ngaloken kita jadi anakna. La kin luar biasa tahun si mbaru enda, khotbah enda ibenaken alu pergegeh man banta kerina kekelengen Tuhan. Tandana kita meherga i lebe-lebe Dibata. Nggit Ia jadi Bapanta, kita jadi anakna. Seri bagi sen 100.000 kekelengen Tuhan. Cuba, lit bas kantongta genduari sen 100.000. Sen 100.000 enda bicara melket pe ia, erlipat-lipat pe ia, lit gia rigatna sitik, tapi tetap meherga. Bicara ampar-ampar je, ntah lit bas tengah dalan e, melket pe ia, lit rigatna, e buat kalak nge. Tapi lenga tentu adi sen pecahen 1.000. Pecahen 1.000, banci jadi ntah idah kalak pe bas parik-parik pinggir dalan, melket akap kalak enggo kisat muatsa. Tapi cubaken idah kalak 100.000 sen e bas parik-parik pinggir dalan e, pala-palaina nge muatsa. E tandana meherga. Kita pe bage nilaita ibahan Tuhan. IangkatNa kita jadi anakNa, meherga kita perpulungen kekelengen Tuhan. E maka apai pe kita si paksa genduari, melala perbebenta sakit kita, la bagi ukurta kegeluhenta, lit tantangen perbeben, problem-problem hidupta, ula kitik ukurta. Kita meherga tetap i lebe-lebe Tuhan. IperdiatekenNa kita. Apai kam si paksana berjuang melawan pinakitndu, kam meherga i lebe-lebe Tuhan. IangkatNa kita kerina jadi anak-anakNa. Terlebih-lebih kekelengen Tuhan, agenda tahun gerejanta 2021 enda, agenda besarta, e me generasi muda jadi berkat. Enda me agendanta tahun 2021 enda. Adi generasi muda jadi berkat, ise je si bertanggung jawab? Orang tua ras gereja. Uga kita selaku orang tua mabai anak-anakta gelah erkemalangen man Tuhan, jadi pasu-pasu man doni enda. Uga gereja membina anak-anakta Permata KAKR gelah jadi berkat i sekelewetna. Mari kita serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, mari sibina anak-anakta, sebab tahun gerejanta 2021 enda, generasi muda jadi berkat. Mari kita orang tua, ula lupa kita mereken perhatinta man anak-anakta, e me generasi gerejanta. Mari, PJJ kerina, perdiateken kerina anak-anakta, kempu-kempunta. Mamre, Moria, Saitun. Mari, tahun 2021, penting kal sibina anak-anakta, sebab enda masa depan gerejanta. Kekelengen Tuhan, kai pemere pertendin si luar biasa si teridah i bas bahan khotbahta kitab Epesus enda? Pemere pertendin si nyata, si terwujud, si teridah, e me AnakNa si ikelengi Tuhan. Ise e? Yesus Kristus. Ayat 6 sioge, "Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa." Jadi enda pemere pertendin si mbelinna si ialoken kita kekelengen Tuhan. Yesus Kristus, Anak si ikelengiNa, enda iberekenNa man banta, AnakNa si tonggal. Guna kai? Guna nebusi dosa-dosanta. Ia reh ku doni enda labo guna gawah-gawah, labo guna popularitas, labo guna ndarami sensasi. Tapi Ia reh ku doni enda kekelengen Tuhan, tubuh i karang asuh-asuhen, seh kari mate i kayu persilang, e kerinana guna nebusi dosa-dosanta. Engkai makana Ia harus mate i kayu persilang? Kekelengen Tuhan, si inget i bas Pustaka Si Badia, Roma 6 ayat 23, "Upah dosa kematen." E maka la banci lang, erkiteken kita enggo erdosa, harus lit si mate guna nebusi dosa-dosanta. E maka la banci lang Yesus harus mate. Adi la mate Tuhan Yesus, dosa-dosanta la itebusi. Enda me konsekuensina kenca kita ndabuh i bas dosa. Harus ada yang menggantikannya. Seharusnya kita yang disalib, tapi erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin, AnakNa si tonggal iberekenNa gelah kita tertebus. Alu bage kekelengen Tuhan, mari sicidahken bas tahun si mbaru enda. Adi Tuhan Yesus enggo nebusi kita, jadikenlah Ia takal i bas perpulungen. Jadikan Dia kepala di dalam rumah tangga kita. Jadikan Dia pemimpin di dalam pekerjaan kita. Ini wujud nyata i bas tahun si mbaru enda, tandana kita enggo iselamatken, enggo itebusi Tuhanta Yesus Kristus. Janah enda sue ras bahan khotbahta i bas kitab Epesus ndai, khususna ayat 8 seh 9. Si ikusekenNa man banta seh riba-iba alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa, rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Jadi jelas kekelengen Tuhan, sijadikenlah Kristus e jadi takal, jadi kepala. Sebab adi Yesus i bas kegeluhenta jadi pemimpinta, teklah kita. Sura-sura si mehuli enda lalap ibereken Dibata man banta, labo sura-sura ntah pe rancangan kecelakaan, tapi sura-sura si mehuli. E lalap ukuri Tuhan man banta. Bas pandemi Covid-19 e pe, labo ngatakensa kuasa Covid enda belinen asangken kuasa Tuhan. Lang. Ndauh belinen kuasa Tuhan asangken kuasa Covid-19 enda. Hanya saja, i bas kita ndalani masa-masa pandemi enda, ate Tuhan, uga nge anakku e. Erlebuh nge ia man bangku, atau tetap andalkenna gegehna, kepentarenna, kebeluhenna. Jadi sada sisi, i bas kita tetap denga mengalami pandemi COVID-19 enda, i je situhuna introspeksi diri kita. Siandalken denga kin Tuhan e, ntah tetap lupa kita man baNa. Padahal ikataken i bas kitab Epesus enda ndai, melala sura-sura si mehuli, si ate Tuhan isehkenNa man anak-anakNa. Seri bagi anak perana ras si nguda-nguda paksana ngerondong, kekelengen Tuhan. Adi anak perana si nguda-nguda ngerondong, sura-surana si mehuli lalap cidahkenna. Aku pernah kuidah anak perana si nguda-nguda ngerondong ia, mentasi dalan si ceda, pasca perlego, musim perlego. Adi perlego, dalan si ceda e rabu-abu, me bage. E maka reh temanna arah pudi si boncengen ia, buatna saputanna, tutupna igung rondongna ndai. Me tanda keleng atena e. Si mehuli ndai kap cidahkenna. Lit ka deba si rondongen ia, "Ngena ateku kam, Dek," nina. Tandana enda bunga mawar berekenna. Lit tandana. Kekelengen Tuhan. Sura-sura si mehuli bas Dibata nari lebihen asangken si. Lebihen asangken sura-sura si mehuli orang tua nandangi anak. Orang tua gia, pangen ia la man gelah anakna man. Me sura-sura si mehuli e, keleng atena. Tapi keleng ate Dibata belinen asangken kai si bahan manusia. E maka tema minggu enda erbage pemere pertendin. Enda menyemangati kita ndalani kegeluhenta i bas tahun 2021 enda. Terlebih-lebih ibereken Tuhan jaminen man banta. Kai jaminen e? Kesah Si Badia. Kesah Si Badia enda jadi tanda nampati man banta i bas ndalani tahun 2021. Sebab kai? Labo sieteh ku lebena uga kegeluhenta i doni enda. Ise si meteh? Bulan Februari, Maret ras seterusna, uga kita pagi. Tapi ula mbiar, sebab lit si nampati kita, lit tanda si ibereken Tuhan, lit jaminen kegeluhen, bicara uga-uga gia kita pagi, Kesah Si Badia nampati kita, e jadi tanda. Kesah Si Badia ajarina kita i bas ndalani tahun si mbaru enda. Pernah kam nangkih pesawat? Pernah kam nangkih kereta api? Pernah kam nangkih kapal? Uga maka kam pang nangkih pesawat? Uga maka kam pang nangkih kapal? Uga maka kam pang nangkih kereta api, adi pilotna, nakhodana, mesinisna labo tandaindu? Tapi pang kam nangkihisa. Padahal adi nangkih pesawat kita, labo lit nari adi enggo kabang pesawat e, la lit nari inganta erdedeh. Tapi pang kita terbang, pilotna labo sitandai. Pang kita nangkih kapal, nakhodana labo sitandai. Pang kita nangkih kereta api, mesinisna labo sitandai. E pe pang kita. Engkai maka kita la tek nandangi jaminen si ibereken Tuhan Yesus, si enggo Ia reh ku doni enda jadi seri ras manusia, mate i kayu persilang, keke i bas wari si peteluken, kurang kai nari? Engkai maka kita ragu-ragu? Yesus enggo jaminen kegeluhenta, kekelengen Tuhan. E maka ula nari mbera-mbera ukurta ndalani tahun 2021 enda. Mari sibahan si mbaru, si ngena ate Tuhan, si male tadingken. Si male tadingken. Adi pernah nindu kalak ngetik, adi genduari pake komputer, adi nai pake mesin tik. Pake mesin tik. Kami sanga kuliah, nanami kami denga. Adi ngetik pake mesin tik ah ndai, ketek, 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 ketik nina, adi enggo seh penghujung, ersora mesin tikna. Ting! E makana tarik ka. Tulis si mbaru. Kita pe bage bas tahun si mbaru e. Tahun 2020 enggo dung, enggo ting. Mari buka lembaran yang baru. Ketik, ketik yang baik. Cidahken si mehuli, si ngena ate Tuhan, si male tadingken. Sebab 2020 enggo stop, enggo berhenti, masuk kita ku bas tahun 2021 enda. Kesimpulen i bas khotbah enda, mari kita nggeluh i bas rencana Tuhan i bas tahun 2021 enda. Sikeleng-kelengen kita, aminna pe erbage-bage latar belakang i tengah-tengah kegeluhenta, perpulungenta, mari sisaksiken pengarak-ngarak Dibata tetap man banta, aminna pe bas masa-masa pandemi Covid-19 enda. Ertoto kita, pedas erkedungen masa-masa pandemi enda. Ras si terakhir, tetaplah meriah ukurta, ngasup kita ngataken bujur man Tuhan, sue bagi oge ndai si iogeken pertuanta, Bapa Yemima Tarigan. Kai ikatakenna ndai i bas pustaka, maka bangsa Israel meriah ukurna, ia enggo banci mulih. Enggo banci mulih i bas tabanen nari, ise si pemulih ia? Labo kepentaren bangsa e, tapi Tuhan si pemulih ia. Tuhan si mereken pangan ras inemen si cukup, baik anggur, gandum, minak saitun, biri-biri. E kerina bereken Dibata, ras si terakhir kai si bereken Tuhan maka meriah ukur bangsa Israel e? Kecedaan ate salih jadi keriahen ukur. Enda adi kita nggit ernalem man Tuhan, erbage-bage pemere ibereken Tuhan, sebab Tuhanta mperdiateken kita secara holistik, keseluruhan, labo sada-sada sisi ngenca, tapi keseluruhan kegeluhenta. Selamat tahun baru, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Tahun 2021 enda, Tuhan, idalani kami me. Tapi idalani kami labo alu gegeh kami. Tapi i bas kami ngaloken erbage-bage pemere pertendin, si pengasup kami ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan i bas tahun 2021 enda. Bujur Bapa, i bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sipesikap dirinta guna nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahenta, rende kita ibabai organis ras song leaderta. Mari ras kita ertoto i bas sapaatta. Tuhan Yesus, si naruhken kami ku tahun si mbaru, tahun 2021, i bas kebaktin kami pemena minggu bulan Januari enda, meriah ukur kami, enggo itaruhken kami persembahen kami ku lebe-lebeNdu. Tek kami, Bapa, melala rencana-rencanaNdu si mehuli si sehkenNdu bas tahun 2021 enda, terlebih-lebih i bas kai si perluken kami, Tuhan, si ncukupisa i bas tahun 2021 enda. Pasu-pasuNdu pencarin kami, rejeki kami, jabu kami, kesehaten kami, ras kerina sura-sura si enggo iaturken kami. Kam si ngelayasi pusuh perukuren kami, seh maka sura-sura enda kerina dalan mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami, o Bapa, i bas tahun si mbaru enda, gelahna perukuren kami pe mbaru, si male itadingken kami, bengket kami ku bas perubahen-perubahen si ngena ate Tuhan, seh maka i bas perubahen enda pe ngasup kami jadi saksi i tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah gereja Tuhan. Tanggung jawab kami bas tahun 2021 enda, Bapa, uga kami jadi pasu-pasu, terlebih-lebih anak-anak kami si nguda, uga generasi gereja Tuhan jadi pasu-pasu nandangi jelma si nterem. Ajarindu anak-anak kami enda, Bapa, gelah la ia terjerumus i bas pergaulen-pergaulen bebas narkoba, bage pe pengaruh-pengaruh negatif i bas kemajuan jaman enda, seh maka kai si nisura-surakenna i bas masa ngudana enda jadi rudang-rudang i tengah-tengah keluarga, jadi rudang-rudang i tengah-tengah gereja Tuhan. Ajarindu kami orang tua, bage pe gereja kerinana, gelah mediate, mereken perhatin i bas tahun 2021 enda, si prioritas njadiken generasi-generasi gereja Tuhan jadi generasi si banci mereken pasu-pasu hal-hal si mehuli si ngena ate Tuhan nandangi si kelewetna. Ertoto pe kami, o Bapa, nandangi kekelengen kami si paksa genduari, sangana berjuang i bas kesehatenna erkiteken sakit pinakit, enda pe tetap totoken kami, o Bapa. Pasu-pasundu tambar si ipakekenna, gelah sakit pinakit bas daging kulana pe pedas madan, seh maka terpuji gelar Tuhan jadi kesaksin kekelengen kami enda, i bas ia ngelawan sakit pinakitna. Petetapndu ukur kekelengen kami, berekenndu semangat gegeh man kekelengen kami enda. Tek kami kuasa Dibata belinen asangken kuasa-kuasa kai pe si lit i bas doni enda. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi dahin-dahin gereja Tuhan, i ja kentisik nari ibenaken me dahin-dahin gerejandu, subuk i bas sidang-sidang gereja Tuhan, rapat-rapat i tengah gerejandu, bage pe pekan penatalayanen, enda kentisik nari ilakoken i tengah-tengah dahin-dahin gereja Tuhan. Pegegehindu kerina kami serayanndu, o Bapa, pandita, pertua diaken, emeritus, bage pe pengurus PJJ kategorial, kepanitiaan, rikutken Satgas Covid-19 pe, si lit bas runggun kami, berekenndu gegeh kepentaren i bas kekelengen kami enda ngelakoken protokol kesehaten i tengah-tengah dahin gerejandu. Ertoto pe kami, nandangi orang tua kekelengen kami si enggo saitun, lansia, pegegehindu pengarapenna Tuhan, gelah orang tua kami enda pe banci jadi usihen, jadi contoh man kami kerinana, terlebih-lebih i bas umurna si enggo metua pe, tetap ia erpengarapen man Tuhan, aminna gegeh bagi si kurang, tapi kiniteken orang tua kami enda la pernah erleka man Tuhan Yesus. Temanindu kami mengketi tahun si mbaru enda, gelah hal-hal si mehuli, pasu-pasu Tuhan enda jadi sikerajangen kami i bas tahun 2021 enda. Alokenndu toto kami enda, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpadanen man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku tentang, tetap aku njaga kiniulin tinepandu, sabap kuidah kerehenndu arah kiniulin tinepandu i sekelewet. Kehadiren gereja e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejandu, sebab gerejandu me dalan kami ngaloken gogoh ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata, kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah idah doni enda, maka kam ngkelengi doni enda erkelang-kelangken diri. Guna peteguhi perpadanenndu man Dibata, sipuji Tuhan alu ibabai organis ras song leaderta. Tuhan kap permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Bas aku ndalani geluhku, mentas arah gelgung si gelap, la ku mbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap Tuhan ras aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Ertoto kita bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, alokenlah pasu-pasu Dibata. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa si ni Surga, i ja i bas perdalanen kebaktin kami, Tuhan, enggo erdalan alu mehuli, janah katandu pe ras pasu-pasundu enggo ialoken kami. Kerna katandu pe Bapa si enggo ndai ibegiken kami, Kam dage si masu-masusa gelah enda pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Jenari pe ertoto ka kami nandangi pertua diaken si ertugas i bas wari enda. I bas enda pe Bapa Kam tetap si masu-masu kami, gelahna arah dahin pe si enggo iampekenndu nandangi kami Bapa, banci idahiken kami bagi si ngena atendu saja. Jenari pe ertoto ka kami nandangi tim musik, song leader bage pe tim video, kerna talenta pe si lit i bas ia Bapa, Kam tetap si masu-masusa. Jenari pe ertoto ka kami nandangi pertua kami sebagai liturgis. I bas enda pe Tuhan, Kam tetap si ngkawali kegeluhenna. Berekenndu dage terus semangat nandangi ia Bapa i bas nehken pelayanenna, bage pe i bas pendahinna si tep-tep wari ras nora, bage pe anak-anak ras kerina isi jabuna pe Tuhan, Kam si masu-masusa, ras cukupkenndu kerina kai kiniperlun i bas kegeluhenna. Jenari pe ertoto ka kami nandangi kemahenndu pendeta kami, si enggo ndai nehken katandu Bapa. I bas enda pe Tuhan, Kam dage tetap si mbereken gegeh semangat kepentaren nandangi pendeta kami enda, gelah i bas katawari paksa pe Tuhan, meriah ukurna nehken pelayanen, ngasup ia guna mpebelangken beritandu si meriah. Jenari pe i bas pendahin nora, Kam tetap si masu-masusa, bage pe anak si enggo pelimikenndu ku tengah-tengah jabuna Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Bapa si ni Surga, kerna keluarga pertua kami enda ras pendeta kami enda, iserahken kami saja ku bas tan Tuhan. Jenari pe Tuhan, i bas sisa kegeluhen kami i bas wari enda, iserahken kami saja ku bas tan Tuhan. Enda me kerna pemindon kami enda Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus penebus dosa kami. Amin.